Pamiarsa, Kepala Lembaga Diklat, Kalemdiklat Polri, Komjen Pol Profesor Doktor Chryshnanda Dwilaksana M.Si, ngrauhin Sekolah Polisi Negara, SPN, Polda Bali, Singaraja. Ring pamargi inucap rombongan kasanggra para peserta Sarjana Penggerak Pembangunan Indonesia, SPPI, tur anggota Kesatuan Polri SPN Polda Bali, Singaraja. Ring kunjungan ke SPN Polda Bali, Kalemdiklat Polri Chryshnanda kasanggra Kepala Sekolah Polisi Negara, KASPN, Polda Bali, Kombes Polisi Dewa Putu Eka Darmawan, miwah kasanggra panyatusan peserta SPPI sane rauh saking sajebag provinsi ring Indonesia. Ipun sampun nglintangin pendidikan miwah latihan dasar militer salami 3 bulan ring SPN Polda Bali. Tios nyelehin peserta SPPI, Kalemdiklat taler miarsayang atraksi marching band olih panyatusan siswa SMA Taruna Mandara, saha pameran produk-produk UMKM olih ibu-ibu Bhayangkari. Ring pamargi inucap, Kalemdiklat taler naenin ngambar ring kanvas saha ngambar lukisan ekspresif majeng SPN Polda Bali. Kalemdiklat Chryshnanda taler maosang, guru miwah pelatih mangdane nincapang seseleh antuk nguningayang potensi anak didik. Kita akan melihat bahwa kita melihat hal-hal yang menjadi potensi atau yang positif. Pada pendidikan ini, kunci atau pilar utamanya pada guru. Jadi para pelatih atau para instruktur, para dosen menyadari bahwa orang-orang itu belajar dari orang yang menarik. Guru-guru ini harus menjadi pilar dan bisa melihat potensi dari para siswa atau peserta didik. Ring kunjungan punika, Kalemdiklat miwah rombongan naenin taler ngicenin pawarah majeng samian personil, guru wiadin pendidik ring SPN Polda Bali. Yastri Yuli, Bali TV.